Shalom. Damang dainang nahi naholongan di bagasan Yesus Kristus. Neng tapuk kama parminggot tadio bason minggu pasa pulusada undung Trinitatis. Tapasada marohatta martangyang mahita di bagasan rohatta be. Kama masuk marede mahita sian bukede nomor 10 ayat sada rodi ayat tulu. Bagasan goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, nama nopa langit dohot tanoon, amen. Ai dialo debata do akan nagijang roha, alai dilehod do asi-asi tu akan serep marroha, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata, para siroha jala pardenggan basa na sumurung, tung di halamohon rohamdo asa marhasonangan ngulunami saliling-liling na. Nunga di papatar ho asini roham tuhami, asalam hutadahami haluau nasian hoi, di baheni hupatuto ruhami madiri nami, jala hupangidohami tuho, usehon maton dimi tuhami,
asa porsea hami di holong ni roham, jala toktong hutangi hok kami suaram nama jauh hami, majakon haluau napi narademi, di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima ende puji-pujian sian Qur'ina parari Kamis.
Marede maita sian bukit de nomor 467 ayat sada rodi ayat 2. Asini rohamhu puji Jalaho marabuso Dipaias horohaku Gabe sorangan buah Ingananmu rohanami Tuhan diri manggohi Pakedohot kolunami Gabe ula-ulami Sairamoti marohaku Asaboy gohan muam Sai mabor mapasu-pasu Nang marhis tesian au Ingananmu rohanami Tonimi manggohi Pakedohot kolunami Gabe ula-ulami Tabige mahata ni debata epistel di tuari minggu sadarion ima natar surat di pesalmin biddu 34 mamuka maisian ayat sadaro di ayat walu songon nasomal tajaha mamar soring-soring songonon ma hatani debata ende sian si Daud uju nalalai ni bana di paula di jolo ni raja Abimelek napalahon ibana gabe muli ibana Jehovah sifat-sifat ni hari. Saitong ma puji-pujianna di bagasan pamangaku. Jehovah do di partanggulhon rohaku begeon ni akana dangol mai jadi lasma rohana sida Dongani hamu mau pasangapon Jehovah. Rab mahita patibuhon guarnai. hulului do Jehovah jadi dialusi au jala di palua au sian akka hagogotaku sudena Sai manatap-natap nasida tu ibana. Jadi sihar ma panalis nasida. Lana sotupa tarila bohi nasidai. jauh-jauh do nadangolon gabe ditangihon Jehovah jala di palua do ibana sian hagogotan nasudena Marsaoro do surani Jehovah humaliang akka nama kabiari ibana. Jala di palua nasida. ido sahatna martua ma akka nau bege hata ni dibata naum peopsa jala namang lahotsa amin. Tabigema endi puji-pujian sian punguan ina Naomi.
Mare de mahita sian buket de nomor 338 ayat 2 rode ayat 3. Ibana mangalehon Tuhotan dinai Sanang pakilalan Dibain damenai Say Allah persea di Jesus Tuhan mi Malu bainona di bainolong nai Dosam dodi arsakon oleh dong aki Sayro Tuhan Yesus Masai ondo sabi Say Allah persea di Jesus Tuhan mi Malu bainona di bain holong nai Huriani tuata nahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Sadarion di leodo tuhita tiki mangarimangi sudiaka pangalauta. Roma ita tuado pani tuata mangido hasisan dosa tanah gudangi. Martang yang mahita di bagasan rohat tabe. Martang yang mahita, ale di bata amanami pargogo na suatu dosan jala parholong roha, rodohami pardosa nadangolon tuadopanmu nasun badia jalan namar mulai, marsoba ujung diadopanmu mangido hasesa anis sude dosa dot pangalosen nami nagodangi, aidang adong nasitong di bagasak kami, jala sejot-jot dohami manibil siad dalammu, huhut mangalausi uhumi, dang hupasangap hami guarmu sian nasa ate-ate nami, dot sian nasa daging nami, nang dongan nami pe dang huhaulongi hami dosod diri nami, alani tamado hami honari masmu dohot uhummu saliling-lilingna, alai narodo hami tuadopanmu, paudukon rohanami, mangido hasesaani dosa dohot asini roham, urupi jala asima roham dihami, sesama sude dosa nami,
Sai pargogoi mahami mangalo nasajati, asa toktong hami mangolu di bagasan pakolongion ni Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Satak karisap leling na huta di koko, alai papungu-pungok kudoho muse marhite-hite aka asini roha godang. Tagan di parpiar ni murukku, huta bunihon bohikku satokin maradopokko. Alai marhite-hite dengkan basa saleleng-leleng na asiakku ho. Ninna Jahoba si paluaho. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Tabegema ende puji-pujian sian paduan suara narwastu.
Marede mahita sian buket de nomor 443 ayat sadaro ayat 2. Tuhan Yesus ngapunau, songgok damena biar ulau, tari pargogong olunai, nasa dosaku nausai doi, kabaritaon holong nai, diri aku Hatani di bata nagabe ruhut di ngolo naib baru di bagasan minggut sasadarion ima natar surat di 2 Korin bidu 5 ayat 10 pitu. Songonon ma hatani di bata asa molo di bagasan Kristus halak nati nopanai baru mai nunga salpu pangalahon narobi gabe naib baru. Ido saatna, rap mangidogogo mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata, tai pargugui mahami, mangulaon na hombar tu hatami. Amen. Tabi gemain de puji-pujian sian korama.
Mari dehita sian buket de nomor 250 tolu ayat sada dot ayat tolu. Tidakon ma ha porseautai songon na hina tidakon ni dongatta sa porseaon di portibion rap madok mahita au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan nama nopalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria naga begabian senton di parbadia andorang suhabubuhan ido tuhatta nama naon na bernit di panguhuman ni silatus nama te terpajal loibana di hau pinor silang jala tuat tuban ngotoru dung ditanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul di siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima anghumi halak na mangulu dot namate au porsea di tondi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan nela Kristen akan nabadia dohot di hasisat ni dosa dohot di atai na mandok mulak mangulu dosogot daging ni alak nang mate dohot di hangulon na sora suda amen. Tabegema kor tim paduan suara wilayah 2.
Tabege ma tikting na masa di hitadai saminggon. Tabege ma tikting di huriata di bagasan nasaninggon. Naparjolo kebaktian BKS Perempuan Wilayah 2 di hari Senin tanggal 12 Agustus 2024 di Batu Pado kebaktian BKS Perempuan Wilayah 2 Laos Pelantikan Panitia Bakti Sosial dan Ibadah Kebangunan Rohani Natarpilit Sian Akka Natarpilit Nagabe Panitia Laos di Batu Pado Bajar di Tonga-Tonga ni kebaktian ni Imana Maringanan di GKPI Jemaat Khusus Marindal masuk pukul 15 WIB malang pukul 3 Botari di Jalan Kongsi Gang Bahagia nomor 8. Napaduahon tim paduan suara wilayah 2 songonok takas tabereng nak kening di damarede tim paduan suara sian wilayah 2 nasidama nama wakili wilayah 2 di nama dohoti festival di Siatar ima mardomutu hari ulang tahun gereja GKP na pa ono puluh tauton jala duksidung anon kebaktian marede dope nasida di tonga-tongata mardomutu si maseporludo akadana tonga-tonga ni akka ulau nasida alanian non dung haluar gereja dunga di parade keranjang persembahan di tiap pitu ni garejata Laustaleon ma dana naporlu tutonga-tonga ni paduan suaraon asaboi nasida dengan Marsya Ajar jalaboi nasida patuduhon akka nong pinarsajaran nasida di festival na pinatupani huriatta GKPI ima katikting na masa di tonga-tonga ni huriatta di bagasan na saminggon lau manomo hata di tuhata mared di mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha
ima mangaramoti aka ate-ate doho pikiramuna di bagasan asini rohani Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Shalom amanginang, horas madita saluna. Mauliatema di Tuhata, mauliatema nang di parsorata di bagasan minggu sadarion, nunga tutu masuk hita tu minggu napa 10 sadahon dung Trinitatis di tanggal 10 sada Agustus 2024. Hatani debatan agabe jamita di parmigota sadarion amanginang di paradedo sian surat ni Apostel Paulus tuhuria Efesus di bidu napapaton ayat 25 sahat 32 asa tabukama bibelta jala tajahama amanginang marsika soring ayat 32 non rabhita majahahon songonom mahatan itu hata jamita si jalota di bagasan minggu sadarion di baheni bolokon hamuma gabusi hatahon hamuma nasitong ganub tudonganna ay ruas do hita sama hita. Unang pasiat hamu si bolisi. Unang maruar hata nabusuk siapa mangamuna naeng manadinggan natau padinggaton nahumurang asa dapotan uli nau bigesa. Dauma siak kamu nasariting ni roha doho muruk, doho rimas, nang hata songgak-songgak dohot icak-icak, songoni nasa hajahaton. Alai gabe nabasar mahamu samahamu, akka para siroha, masih sesaat dosa mahamu, songo panesa ni debata di dosa muna di bagasan Kristus. Mauliate ma di Tuhata ala sahat dohaton di patu begeho di hita di parmigota sadarion. Akadamang dinang na hinaholongan ni Yesus Kristus hata ni Tuhata naung tajaha nagebejamita di parmigota naing pahusor-husrotao di bagasan sadatema namadok makanguluhon ngulu nai baru di bagasan holong ni Kristus. Tabudo bigion padohan ni tema ni jamita taon. Maka nguluhon ngulu nai baru. Ebohado tahi akka manginang. Nang marngulu nai baru duhita tahe. Nung ati manginang ati. Nang hinokop ni Kristus dohita siang ngulu na robii. Siang hamateani. Jala ditogu duhita tungulu na baru. Alaip suku-sukuna. Ngamarhangulo na baru hita. Ido nga manginang sasitong na nanaing sipikirata jala si pahusor-husorot tadi minggu taon. Daktar tugu hita ngulutom marhangulo na baru marhitiahape siya dirita. Alay na tinugu ni holong ni Kristusido hita sahatusi. Marhanguluon na baru, maka na dito amang nang di bagasan holong ni Kristus. Molo tutu hita mangulo di bagasan holong ni Kristus, tutuma hita marhanguluon na baru. Di bagasan perenungan na mangara di jamitao na manginang. Ala nadak pola molo na tusata. Ala ikos si pahusor-husoro doon. Ninarohanami doa mangina Tuhan aha do na hinirin ni roham siak kuriam ubadi patol haso barita naulon apala di minggu nami sa mingguon di minggu Trinitatis 10 sadaon adong dua hulala amanginang na parjulo
ubasa tari per hataun nuaing tuhurian itu hatta dak pula tu gegabi ya teh tu sek ber UM adong si hol ni rohani debata manungguli huriai muse songon naung tinobus ni Kristus asa mergulu ne baru hita alana molo jujur amanginang gudang dope hita dalam tanda kutip namar ngulu na robi hate nasututudo pe mangulu ne baru marhangulu ne baru jadi unang nian targor hita Kristen targor hita sito Kristus alai robang ninguluta robang narobi odo hulala amanginang na pinaingoton manang pinasuguluhon ni debata tu huriana sadarion oh huriaku ngolak ni dia hangulom munanuaing nahutu busamu sasitong nadangadong be alasata somarhay baruong uluta alana panubuson ni Kristus ido mabay kita marhay baru dang dirita dang gugut tadak kabuyota ima amanginang nahubere kami nahureno ko kami naparjulo napaduahon asa dipaingo debatado hita songon nang tinubus ni Kristus sian hahulumon sian ngulu narobi adong du tujuatta jadi unang kabur tujuane aha do tujuatta gabi mangito Kristus hita hay baruo do mangena unang saita paryahi biakka narobi ido maksud nate lomohiyar hatta maparyahi akka narobi imaka bako-bako pangalaho narobi ipatorang si Paulus do diturpuko na manginang dipatorang ditoppa di batado jol manaparjoli si Adam sasitong na si holdo rohani debata gabidongan di debata jol manatinoppanay alay ima bakko ni dagingi huroha umuluado daging ni jol manaparjului di bakko hadagingon na gabi tartugu ma jol may tuhagiot ni sibolis dang dihanguluho be songo dia na hinirim rohani debata ima bakko Adam na parjului na sebangulu terus ay upati nuhur ni dusa do hamatian jadi akka amanginang molo seta hanguluhod dope bakko narubi ima perbuin ni Adam na parjului dangadong jabbar tadi Tuhani dak parjabbar hita di Tuhani idona makana sikak ningolu ne baru petunjuk hidup baru naking natabigi ay molo di bagasan Kristus halak natinopane baru do ibana nung ngasal buak kanarobi gabine baru takas doi tujuan ni pajuon ni debata di hita marhite pakokopon ni Kristusi mangaleon hanguluan ne baru dot artian molo ngata jalo ngulu na barui ikut tinggal honot tado ngulu narobi molo tajaha bidu opato namanginang ternyata moldo HP manadikon maninggalhon ngulu narobi adong si hol ni si Paulus di pato duho tuson ayat perdulu itu songonon asa ahu natarihot di bagasa Tuhani huapoi mahamu parangeho kamu manatamaho bartupa juwon naung song gop tuhamo ngulunay barui tari dadu di parange dakola dihata parangeho kamu ma natama ho bartupa juwomu tungulunay barui ngasongo dia parangeta songo jol mane barui ta ya, sebagai manusia baru yang diciptakan baru itu. Ngasongo dia parangeho kamu ma natama berarti hurak tama dope parange di huriai ditiki. Makana si hol rohani de mata molo naung tinopane baru hita ikop tamado parangeta ido patuduhon naung merngulune baru hita di bagasan holong Tuhan. Bohado amanginang. Dak pola berengot tahalak
Hataon ka tuhita doon. Ganup mahitan yan, maparangehon, parangeta sadarion. Asa tutuhita nang marahangulon na baru. Ido ang manginang di pasunggulon. Ala na daktoho, daktikos do parangin di hulye. Hape nga Kristen. Kadido, ngasito Kristus. Boha majolma, tujuan na kan asa torop do hala porsia tu Kristus. Ay molosotama parangin ni hala Kristenon. Bohado naso akasipilibigwi gabi tertugu gabi porsea. Ido ang manginang sa sitong na tujuan ni padohanon di pasaha tuhita nuay. Dia sa pulupitu diodol homo sesongonon. Asa odo na hudok jala huhati dakom marhite Tuhani. Naso tu pabehamu marpangalaho songon halak si pilibegu na marrohahon na somarguna. Taparohaw ma padohon na manginang. Luar biasa padohan niturpukon ya parangi didok na parjolo nakingan na padua honon marpangalaho. Kira serupa dengan parangi dok pangalaho. Alai parangiokan lebih kepada bagaimana cerminan hidup kita. Pangalaon berbuina. Ido didok desunak kamanginang. Hirim ni rohas itu tuh. Nabi nasihat ni si Paulus. Tuhuriai. Ngasongo dia nuaing hurian ni Tuhan. Apalagi madiob basonat yang manginang. Maul hiad do marparangin atama. Maul hiad do manginang marpangalahon na dinggang nuaing. Unak pola papitor-pitor diri hita, ikut jujur do hita. Di saluhu do hita, tarobang di sodobe. Di parange, di pangalaho. Dang do peta pataridahon, nang marahay baruon, nguluta. Na hinaholongan ni Kristus hita kamangina. Ido natarida di son, di suraton si Paulus. Jadi dong songoni di dok, ahado tudu-tudu tada gudang donian nabu alai ayat 25 on secara khusus ayat 25 1:22 on naeng dipabotohon si Paulus tuhita amanginang paling tidak ahado nabu idaw ta patudu pangalaho manang parange nang marhay baruon ngulut di bagasan holon ni Tuhan na perjolo di dokma di ayat 25 di baheni pabuan nong marparangi marpangalaho na baru hita di bagas sa Tuhan. Ahama nanaeng patudonot tadidok dison bolokon hamu magabus. Bolokon hamu magabus. Ternyata asaboy jupang pangalaho do parangi na hinirim rohan di bata. Adong doa manginang si bolokon otas ya diri taon. Tangapalahu boto. Loja doa memikiri buasa ikon gabus perjodoh hati. Alain nang dohonok ku di sona manginang sia dia do gabus boy taboto. Siapa mangat dete. Nani patolhas ni pamangatod do padohani uban nabuy dohonok ta gabus manang dang gabus. Artina amanginang. Darida do halak nang marhay baruon siapa manganna. Boy do berengotan ngasungo dia parangi di pamangatang. Parange pangalahon ni pamangata. Gudang dopi bagabus. Sasitong salah satu do gabuson. Gudang dopi perbuin ni pamangata. Naso patuduho parange. Na marhay baruo kita. Do pangalaho. Naso marhay baruo mo. Bolok kong gabus. Artina patuduho maparbuin ni pamangataon. Di do ahamadi siyak kamang inaking ayat na salino. Ya boloko kamu magabus. Baru dikatakan hatahok kamu ma na sitong. Jadi naing manian perbuen ni pamangat tahun merperbuhun akahasitongan. Ido tudu-tudu ni halak nang merheb beruun nguluna di bagasa Kristus. Molo sayolo dope pamangat tahun maka tahun akana sositong. Akana sodinggan. Akana sugabiak. Ido di ayat 10 20 do.
Unang maruar hata na busuk siya pamangamu. Naing manadenggan, na tau padenggaton na humurang, asa dapotan uli na ubigisa. Perbuan ni pamangata, jodoh manigaing ulu ni Jolman. Tohoro tayo mangina. Hita manaboto iya, tidak pula iko sesukunutan yan Jolma. Ale jodoh perbuan ni pamangataon, manusahing ulu di dongata. Jodoh perbuan ni pamangataon, mabayang gebesega pakinalan ni dongata. Dangnay baru do pengulutan di si. Dako na to halak di tonga-tonga ni keluarga be. Jodoh pamangataw si kamabarbar perbuciran niya ka berbedaan. Nanti akan manginang ate. Jujur, jala jujur dohi tadi si. Maria ka manginang, pinasungguluhon ni trupukon, pabua nang makangulunay baru hita di bagasan holong ni Tuhan ni. Taparangi homa, tabay mapangalahon ni pamangaton, pangalahon na dinggan. Tasaring, tasortir, memang moldo oromot ate. Ala lidah tak bertulang mamabay niya te. Mura-mura. Daktaboto hatatay, hataso pisik pe, buod mabesigang ulo ni Jolma. Manat amangin ang ate. Ima, parangin ni pamangan. Pangalahon ni pamangan. Najujut, patuduhon, daksarobang do pehita. Duhut parngulo ni barwi. Sadaryon, di paingot. Sederhana do, dak pala maulo na tusat. Dak penapsiran no namangin ang. Ale realita, na kontekstual di permuluta si ganu pare pamangatay iko jamotonot tado ala na penekahan do ilo di baheni boloko kamu gabus hatahon na sitong hatahon na dinggan unang akanaro hatahon mamuday dana pe porludo jamotonot ta pamangaton unak say tahati rohani anak kota ala ni pamangata kang budang doi ala ni rimas ala nun ala pamangata dak tayo lama muday dana pe rohata na ing mamuday do alay perbuin ni pamangata dak sa tipal do na hinirim rohata pohado tarjalo ya nakota pudata bolo se akka hata rorang tahataw tibana hata na dinggani mata hatahon so kuninang tudong hata do kana asing atekang iman na parjolo di tarida di si napadua kon nabu idota ahama na patuduhon nang marhay baruon ngulut ta amanginang didok mo sa ay 26 ia tarima samu unang mamardosa aha do rimason amanginang salah satu do rimason sa sitong na alay selain di pamangataon perlu do berengot ta amanginang hadiriot ta sa diri sifat ya Bakko opis ring doong gabi bucir si kamabarbaron. Parimas, pamuruk, parhosom. Ono lasada doon, idok raking son. Ya tarimas, ya muruk kamu, ya gudang do pesa sitong na. Alay unang mamardusa. Sipata, sadala do pamanganon nakinga do rimas do muruk ya manginang. Alay omma di bakkoy. Jadi pamangato biasa manggubar ho bakota doi. Nati amanginang ate. Jadi tajamot tomma marpangalaho manang bakote bakko na dinggan. Molope muruk kita unang mabedosa. Edusa do muruk tayo manginang. Hulala secara molo secara dang dusa molo muruk ate. Alay jodoh hita gabi tartogu mardusa ala ni muruk alanya hurak tajamot to pamangata di sidoi. Iko parmahanyo tado pamangato perjolo molope ikon muru kita tarima sita unang gami berdosa jadi bakko taparwahon budang do jolma alani bakko nah bahama anga songoniau winna besete dang tarubabi nga bakko kui esobo to manangaha sa sitong na mabebak ko ang gabi lokko tadi itu kan. Ya aduh hamu adok songoni ngabakok ku songoni ya. Ay unang Joseph saya murol na tarima so. Ngabakok ku ang gui dak taruba bi. Masa tidak bisa diubah? Adong nasu taruba Tuhan ini di kita. Mari kita perhatikan. Ya,
pamangat taon do bakko taon ikubuy do parmahaniota. Makana amanginang diuduti di soon di dong muse. Ya, unang masa nga mate mata niari somito rimas muna. Artina bakko ibuy do terajay i. Buhi do terajay bakota. Manu, unang sanga mate mata niari. Berarti buhi do kan? Alay ala subuhi terajay bakko taon. Ido na peyamat taon. Rajay bakkomi. Murukipe dirajay. Unang los. Dak terkontrol. Ido mabay dosa. Ang gubudo terajay. Muruk kita taboto. Aturan-aturan muruk sungguh didak pula merdosa kita benoni. Unang sanga mito mata niari. Odang muruk-muruk saya ramu nasodong bewatasan na. Mari belajar akka manginang. Oddo na pinudahan ni turpukon. Jokdo gabe dang tarida parbuin ni ngulu na baru dihita. Ala so terraja hita bakpon ni ngulu. Ido na paduahon na manginang. Napatuluhon na tabereng di son. Boido tarida parngulun na baru dihita. Sianaka ulota. Ahamana nidok na di son. Didok muse naung manakoi unang be manako ulaw do panako unut sa sitong na boy do ibako alay ulaw do manako ka na mangulaw-ulaw de hola sada do di so di manako do gudang do pe aka ulawon na jot mabahen daktarida parbuning gulo na iberwi alay di do amanginang mulaw-ulaw maibana tangan naima sumariyong uluna asadong lehon na tunahurangan. Artina amanginang ulaw tayo porludo parroha honot. Doon na tayo ulahon na sa lilingon. Nang karistek kita. Nauksito Kristus kita. Bohado hita mula-ulaw ta. Tarida do parbuning ulunay baru di marita ulaw tayo. Hita mana manada, hita mana boto. Dak pola berengot tadong at dak pola berengot mudong ammi. Hona do tuhoda unak pola ni muto dong ammi. Ya, bereng matong dirin. Ahado nang huulahon. Jo do ulaw tay gabi partuktuha dingol ni torop halak na masihol dia sinrohani di bataro tutuhani. Jot. Ido manginang. Di sadatiki di hiado hami diutus tiki kuliah penginjilan tu daerah diutiki di Papua amanginang, tu daerah transmigrasi di pedalaman Papua di daerah Manokwari. Jadi menginjil mak gudang duakan so Kristen akan atur migrasyon. Molo barita na uli ila siya dorohan na sida ujalo amanginang. Olo do na sida hutangnya ko kami. Alay molo dihatay halak Kristen suguhiyar rohana sida. Jimar sukum mahami. Kenapa begitu? Apa namanya? Alergi mendengar kekristenan. Ahamadidok nasida akamanginang. Alana amang akahal kristen nadi humalia kami odo manusaya haminina. Denggak ulau kami di segay nasida do. Hau manami i. Artinya pangalaho ni halak kristeni nunga gabi partuktu habe. Dingulu ni akatorop halak si Pilibigu. Mengebalak na si daro tutuhani ala pangalahota boha pangalahom tu tetanggam naso karisteni boha amanginang tertugu do goluna di roham marhite pangalahom gabi masiho libana mamreng Jesus bereng majot to ngamanginang molo daong dang marhay baruod do pengulum pastikan bahwa hidupku menjadi berkat melalui apa yang aku lakukan kepada orang lain. Dangalah di gudangna, dangalah di balgana. Met otik nahu baheni, gabe sitiruan na dinggan, gabe tertugu rohana manada Tuhan. Itulah cerminan hidup baru. Ido manginang ate, taparwahaw na manginang pangalahota. Dangapala na maulon, hasomala di kan? Dakpola maul turpuk tahu dok nakingan, ala na praktis doon. Napaingot do muse tu hita taringo tu hadiriota do hangulo ni hakristenota siganu pari. Jadi paingot hita muse naing asa tabere ngamanginang. Na terakhir amanginang. Tarida do sasahalaki nang marhangulo ne baru marhite parsauranna nadinggado debatasi ganu pari. Suku-sukunan wae ngasongod dia
parsaurat tado Tuhan si ganupari. Pabuana karistem mahita. Adong do parsaurammu natoktong si ganupari do Tuhan. Secara pribadi, do keluarga, manang holad dari minggodo hita martangiyang. Manang holad dari minggodo hita majaha bibil. Maka na didok di sona bakamanginang. Ya, unang arsayamu to di parabadian ni debata. Iko sonang do, iko las do rohani to di Tuhani bainota. Ala na to di do manguluhon nguluta si ganupari do ngata do ibana. Alebo ha malas rohani to di debata madonganita. So talia rohata marsaor do ibana. Wah, dolas rohani to di debata madonganita ti. Unang arsayamu to di Tuhani. Pati ko samu parsauran na do ibana. Mari belajar amang inang. Peliharalah hubunganmu baik dengan Tuhan setiap hari. Supaya Roh Kudus itu membantu kita memiliki kepekaan rohani. Asa boiram tar mergugu hita majamoton pangalahota. Do aka ulauta pamangata. Do kalana asing. Ay natinogu nito ido hita mangulahon akan nadinggan. Daktar patu pahitay siyang gugut sa diri. Alan asabuhi berengota panguluhono nito di imar perbunak kanadinggan songon dang marhangulun na baru ite Tuhan patikos parsaramul ibana. Semakin kita membangun persekutuan yang baik dengan Roh Tuhan dalam hidup kita yang membina, maka dia akan semakin menyatakan, memanifestasikan bagaimana dia bekerja menuntun hidup kita untuk melakukan hal yang baik dalam hidup kita. Asa patuduhonon nito di ima perbuinai di hita. Ima perbuini to di iya kamanginang. Ima na menuguh kita. Merperbuihon hangulune baru di bagasan holong ni Tuhan. Ido hamanginang natajalo di bagas setikyon. Atong ditugu Tuhan marohata. Napaingot to do Tuhan ino aing tuhita. Nunga songo dia perngulune baru ita hanguluhon. Dihaholongi Tuhan do hita amanginang. Sahatu tikyo dihaholongi hita. Nakpe sifata pilih lakata. Dak taulah holo menirohan. Tok kita ditugu-tugu. Dipaingot. Songon na pinatupan ni debata sadarion. Holong nado itu hita. Tarespon namanginang. Tau kaprohata. Tajalo maholong ni rohani Tuhani. Asa tuju lonon. Lamtar perbuh kita. Perbuhin ngulune baru. Pabuanong hinaholongan itu hak kita kamanginang. Martua mahitan majalo hatan di debata sedarion di pargugui mahita asa tutu unang gabe sarobang bedok portiun iko sarobang do pajuwo teh tak kamangnya nang porsiado hita perbuina porsiado sito Kristus do hita perbuina ngulu sito Kristus do amin martang yang mahita ali Tuhan debata Jehovah amanami mauliate ma Tuhan sahat hatam taripar tutonga-tonga ni parsaram minggu nami sedarion holong mudo na pinatuduhommu mamakulingi hami paingot tok kami manugu-nugu hami asa tutuma hami marparbuihun parbuining ulunay baru di bagasan holong mi naong pinasahak mo tuhami sa darion tatap mahuria mo Tuhan di botohodo songo dia pangalahon nami parangin nami nang akaulaw nami nasa lilingon najot gabi partuk Tuhan di ngulu ni torop halak lahu manugu nasi daro tujolom asiroham urupi mahami marhay baruon mulai sa sadarion urupi managali lehon gugu tuaka na dibagasan parukilon songoni Tuhan akan dibagasa parsahiton leho dinasida hahipason akan akon nami pe Tuhan tugu-tugu ma akan nami met ibur magudang parsikola parbisuhi na mangalului karejo leo dinasida para karejo na dinggan na mangalu rokap patu parokap na dinggan dinasida akka keluarga pe Tuhan bahem mana sida gebe keluarga na marhangulune baru di bagasan holongmu asa marparbue holong ni rohami di ngulu ni akka keluarga marparbuhon holong lasti rohado akka paso-paso na dinggan songoni akka na matua lehon haipason gajang nyumur tabay pos ni roha makirim dihatuan nasi daun pargogyom mo nasi da Tuhan. Akka rumah tangga na masihol di akka parenakon. Pasu-pasu parbuay ni bortian nasida.
Gohi malas ni rohanami marhite parminggo nami sederion. Pasu-pasu akka parhalado ni huriam. Amak padita nangaka amang situa pe. Namar halado di huriamon. Lehod dinasida gugu. Jalahoma na mangurupi nasida marmahani huriam asa seho Bartolomeo ni roham. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate mahusobaho kami tujolom. Amin. Marede mahita sian edeta nomor kwede opak pitu onom ayat sada rodi ayat 2. Hatani debatana mangara de rohata lau pasahato pilihan hamule tatu tuhata imana tersurat di Maleaki bidutu 2:10 songonom mahatana. Taruhok kamu masih tok par 10 itu bagas par peopan asa adong bohal di bagasa jabuku jala ujuni hamuau taringotusini najahu basebaut manang sukapokku di hamua kapadilo ni langit jala mangusehon tuhamu gabi maradu marlobi-lobi. Amin tapasa mapilihat tatu tuhata.
Mahita Jongjong. Pasahat ma peliato tutuhata martang yang mahita. Alia manami na di Banua Gijang sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut molo moniroham di Banua tongosongon na di Banua Gijang. Lehon madihami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songopane sanami di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Sudehu pasahatu Alia manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajamu, sai saat molo moniroham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang, lehoma di hamis dan hanguluan siapari, sai sama dosa nami songopane sanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugi tu pangujunan palua mahami siapa ngago. Mahamu di bagasa dame dok las niroha jalo hamum pasu-pasu satu hata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasar hon madamena tutodim. Shalom. Songo tik-tik ta nakaning, maret de dope duan suara wilayah Medan 2, jala taleo manon akan hombar tu keperluan ni paduan saron, ima dinamangi huton,